Lampi ho jong lei keh gam hitai, chim lha ding hitai. Vetau. Masanga chu hiti kichi tona hin tua hi keh hitai. Thu tah tah keh. Kikhen ta chu tua hi gari jong lhai thei talou de. Hiche kikhen hi. Masang lampi hi a. Hiche hi kikhen hi. Hilai a keh ho hi. Langa hi. Kitol lha diu chu langa ho. Hiti ko hi. Lang ko Meitei veng hitan. Chu lai kitol lha diu. Ajou langa kahin vetsah. Lampi ei chim lha ding tai kati chu hiche hi. Anoi langa patna ahin. Hung chim ngei ngei uva le lai lampi hi. Lai hi. Abon chu keiya. Alu dim ding tai e. Lai hi le. Lhungchin ground chu ahitan. Atamjo a hi, ho khu kijot matna ding tia le, la pat a hi gari a kilhai a. Tia kilhai a langa kilhai doh ahin. Kavetsah banga chu sah langa jong chu, lei apu keh a khi keh phat na chu, gari jong kal thei talou ding. Hiche goju sot hana le um sot sot le hiche jong hi. Abeh hung kitah lha chu lai dim kit ding ahi. Gari jong chu seida phot utin. Eiho jong hi keng a hung che thei lou mai thei u ahi. Hilai jong hi beh neo khat hung khi lha kon chan. Gu hi aju sot na le khi lha tei tei ding tai chu. Tua hi le Lhungchin te ground langa pat na kakap ma ahin. Tua imu isah lang uva mol boh khat khu ahi. Hiche khu hung chim thei chu. Len jong len ahi mol khu. Achung lang khu janga apoh keh lai chu ahi, lei kikhi, akikhen lai chu ahitai, achung lang ajang lang khu ahi a le. Ti hung de. Hiti lampi ahi, hiti che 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 a. Hiti che suh a le. Hiti lampi jui jui a le, noi langa khu main road kisuh ahitai.